Nu le pa hawikom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Nan umnak hmun kip le ram kip cio ah Bawipa na ṭha bikin taksa thinlung thlarau damnak thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik a van chim ta ka duhmi si. Tutan hi news kan chim lai lo i podcast kan ruahning kan hmuhning kha chim ka van timhmi si. Le thawngpang cu kan theih cio bantukin Thantlang lei zongah ralhrang a lutmi zong an um ti bantuk kan theih cun Falam lei hna zong khan kahdohnak an thawk zong hi ti bantuk kha kan theih i thawngpang cu a si khawh chungin kan Facebook page ah khan update khawh kan i zuam, ṭial khawh, hlathlai khawh kan i zuam i mah te kha thawngpang kha cu kan van chim lem lai lo i le tutan tu ahcun zei kong dah chim ka duh ti si ahcun ral kan doh ning cang tulio i ral kan doh ning cang kharhlainak cawnnak hi te ko si law kharhlainak kongkau kha van chim ka duh. Le ral doh ning cang kan chim lai tikah hin ral a dohmi kan si lo, ralkap zong kan si lo i mi sawsawh kan si. Ral dohnak lei ralkap lei he hriamnam lei he pehtlai in zeihmanh hmuhtonmi le theihhngalhmi kan nei lo. Asinain hi bantuk lei ah a theihngalmi le thiamsang hna, vawleicung minthang hna nih an ṭialmi le an chimmi kha tampi a um i cu chung i kan relmi le kan hmuh kan theihmi te kha tutan i kan dothlennak he pehtlai in Chinmi nih ral kan doh ning le ral kan tuk ning he dothlennak kan tuah ning he zei bantuk in dah khi a cuai kan thlai ṭi lai, zeitindah kan zoh ṭi lai timi te kha ruahnak i hrawmh le i cheuh kha si. I tutan ah hin a bik in Tuluk Tuluk i cauk lar ngaimi The Art of War timi kha mah kongkau hi a tlawmpal te van lak ka duh i mah cauk chung hin mah The Art of War timi hi ralkap lei he raldohnak lei he pehtlai in vawleicung ah cauk hlun bik pakhat a si i cun mi tampi nih nihin tiang i an i cherhchanmi le an zohmi an relmi cauk si. Hi cauk a ṭialtu hi Sun Tzu ti si i mah Sun Tzu timi hi aho ciah dah a si timi kha vai ah a sinak he ṭha tein an theih an fianmi si lo. Sun Tzu ti hi a ṭialtu min maw si maw asiloah mi zei bantuk dah a si ti zong kha fiang tein an theihmi si lo. Asinain khi thiamsang pawl nih tuanbia thiamsang pawl nih mi an an chimmi cu Sun Tzu ti hi Sun Tzu mah a cauk ṭialtu hi Sun Tzu a si zongah midang dang an si zongah khan ral ralbawi ralbawi ralkap nganpi ralkap bu nganpi a hruaimi a hruai balmi ralbawi a si lai ti kha cu an zumhmi si. Le mah The Art of War raldoh ningcang thiamnak fimthiamnak kan ti la cu mah cauk hi a ṭialmi hi BC Jesuh a chuah hlan BC panga lio BC panga lio hrawng ah khan a rak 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 ṭialmi si rak ṭial cangmi si i mah te khan chan khat hnu chan khat a van a ummi vai ah Mirang holh an hnu ah khan Mirang holh kha an van lehmi khi si. Le BC zanga lio i sorry BC panga lio i rak ṭialmi cauk kha nihin ni chanthar raldohnak tiang ah hin tampi an zohchun i an lak i an i cherhchan mi cauk si. Vawleicung i ralbawi minthang kan timi hna Napoleon te hna cun Japan ralbawi minthang a min ka van philh sual. Cun USA ralbawi minthang McDouglas hei ti bantuk te hna. I khi ralbawi vawleicung huap i minthang ralbawi hna zong nih hin hi The Art of War timi cauk hi tampi an zoh i hi chung hin cawnnak, fimnak, ruahnak ṭhaṭha kha an i lak ti kha vawleicung tuanbia kan rel tikah khan a theih khawh a si. Le hi cauk hi dal 13 in an ṭhan, dal 13 in ai ṭhen i a dihlak khan chim awk ṭha lai lo, cun chim awk chim khawh zong si fawn lo caah nihin ni kan chan i a hleice in nihin ni dothlennak kan tuah cuahmah mi Chin miphun nih ral kan doh ning cang he pehtlai in hi cauk chungah khan a rak ummi tete kha panga ruk te khan a kan van lak kan van char lai. Le kanmah nakin a tak ral a domi kan ralkap pawl tampi an um, kan ralbawi pawl tampi an um. Mah hna nih cun kanmah nak ral doh ning cang cu an theih deuh ko. Hi kong chim ding ah hin kai tlak hrimhrim lo ti kha ka theih. Asinain hi cauk chung i ka relmi te kha nihin i ral kan doh ning hi cuai van thlai ṭi i ka duh caah khan a si i keimah kha a chim ding tlak ka si, a thei hngalmi ka si ti kha ka ti ruangah ka chimmi si lo timi kha zapi nih khan bia ka bia ngaitu nih khan nan van ka theihthiam piak nak lai. Cucu zaangfah nawl van duh ka van duhmi hna si. Okay, hika chungah hin atu kan theih bantukin Thantlang operation, Tilim operation 4 kalpi cuahmah a si i hi kong he zong hin hika ka van lak ding van chimmi hi zeimawzat zei cuai van thlai ṭi awk a ṭhami tete khan um. Le cucaah ka van hi cauk chungin hi cauk The Art of War timi cauk chungin vai a point paruk ka van lak lai i hi point paruk ka van lakmi le tuchan i ral kan doh ning kan kalpi ning kha ai tlak maw siloah ai khat maw ai zuldawi kho maw timi te kha i zohnak kan zohṭinak kan van ngei hna lai. Cucu keimah ka ruahnak le ka hmuh ning in ka chim lai i nangmah nih na ruah ning le na hmuh ning kha zeitin a si ve ti tu kha cu comment ah zalong tein rak ṭial te ding khan a zaangfah kan nawl ko hna. Okay, i ka bia kan bia kan luh hlan taktak te ah khan kan YouTube channel kha subscribe rak kan tuah piak cio ding kan in sawm hna. Like zong kha rak kan pe cio ko cun comment zong kha na lungtlinnak tlin lonak cun zei paoh kha comment zong kha tam khawh chungin ta comment kha rak kan pe cio tha mu ti kha zaangfah kan van dol duhmi hna si. Asiahcun kan van lut hna lai i kan van zoh pakhat hnu pakhat kan van zoh tuah hna lai. Okay, hi cauk chungah hin pakhatnak te ah hi cauk chung hin point paruk van lak ka duh ka ti cang i cu point paruk chungah cun pakhatnak bik cu zeidah a si kan ti si ahcun know your enemy and know yourself. This is the most important lesson in the art of war. If you know your enemy and yourself, you will not be in peril in a hundred battle. Ti si i a sullam cu nang na ral kha theifiang cun nangmah zong kha i theifiang. Na ral kha na theihfian i nangmah zong kha nai theihfian si ahcun raldohnak voi tampi voi zakhat hmanh um sehlaw kahdohnak voi zakhat raldohnak voi zakhat hmanh va um sehlaw nangmah kha ṭihnungmi dirhmun na phan lai lo, nangmah kha na sung lai lo tinak a sullam cu. Le hi zawn ah hin a biapi bikmi cu pakhatnak ah na ral kha thei fiang ti si i kan ralpa theihfian kha a biapi ti kha cun pahnihnak ah nangmah kha thei fiang. Na ralpa kha tahchunhnak ah thazaang zeizat dah a si, cu khoika zawn dah um ti kha kan ral kan theih hnu ah cu kan ralpa doh ding le tuk ding ahcun kan thazaang nih a tlinh maw, kan fimthiamnak nih a tlinh maw timi kha kan hriamnam nih a tlinh maw timi kha kanmah thazaang kha theihfian ding timi kha si. Le mah zawn hi vawleicung ralbawi tampi nih an i lakmi le an i cherhchanmi bia a si i cucaah cun a biapi taktakmi si. Ahopaoh nih ral cu kan ral cu tei kan duh, tuan ah tei zong kan duh, cun fawi tein tei zong kan duh. Asinain kan duh ning in thil a kal thlu kho tawn lo i tei ding bak i kan timi hna zong kha kan tei lo caan tampi um. I zei ruang dah kan ti si ahcun kan ral hna thazaang, kan ral hna sining kan theih thlu lo ruangah a si kho i khatlei kam ah kanmah zong kha kan i zumh tluk in kanmah le kanmah kan i bochan kan i zumh tluk in kan thazaang a ṭhawn lo ruang zong ah a si kho. Le hi zawn te ah hin nihin ni ral kan doh ning cang he ai tlak maw tlak lo, hi bia hi hi bia ning hin ral kan doh maw doh lo timi kha cu keimah nakan ral a do takmi kan ralkap pawl nih khan fiang tein an theih ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Le a biapi ngaingai. Cucaah tei ka duh cu teh tipat in ral kha tong le doh in doh awk a ṭha lo timi kha te a fiangmi si. Le hi kan ral hna dirhmun kan theih khawhnak ding caah cun ti an chungah zeitindah kan theih khawh lai ti khi cu ṭuanvo ngeitu nih a phunphun in lam kawl cio ka si. Le kha pakhatnak cu na ral sining kha thei fiang law nangmah sining zong kha i thei fiang. Kanmah sining kan i theihfian lawng a za lo i kan ral sining kan theihfian hau. Kan ral sining kan theihfian lawng za lo i kanmah sining kha ṭha tein kan theihfian hau. Online i kan i hrocermi kan hrocelmi bantukin online i kan chimmi kan chimmi bantukin a taktak ah kan ṭhawng maw, a taktak kan hriamnam ṭha maw, a taktak kan fimthiamnak na a tlinh maw ti kha kei ṭuanvo ngeitu hna nih khan kan theih dihmi kha si ko lai. Cucaah cun hi kong he pehtlai in nihin kan ral nihin i kan ral dohnak hi zoh tikah khan cun kan ral hna sining ṭha tein thei kan theihfian theihfiannak ding lam hi a har ngaingai. Kan fimthiamnak kan ngeihmi thilri nih a tlinh lo ruang zong a si kho. Cun pakhatnak ah kanmah sinak le dirhmun i zoh i theifiang in ral hi kan dohmi nakin kan thinlung thinhunnak, lungfahnak, ingpuannak, ngaihchiatnak ruangah ral kan dohmi hna zong hi voi tampi ahcun um kho menmi si. Cucaah a fawinak cun emotional emotional in ral kan doh sual ah khan cun kan thazaang kha kan i philh tawn, kan sinak kha kan i philh tawn. Thinhun tuk ruangah, lungfah tuk ruangah ral kan doh si ahcun kan thazaang kan philh tawn. Kanmah le kan si tawk kha kan i philh tawn i kan khi zei kan ti la ṭih a nun tuk ko bu ah thinhun bun doh thinhun bun luhhnawh hei ti bantuk lungfah bun doh hei ti bantuk in kha um kho mi si. Le kha bantuk zawn tete ah khan emotional emotion in ral doh lo i a biapit zia kha a lang chin lengmang. Le Cun nihin ni kan ralkap pawl hi kan zoh si ahcun tam deuh cu mino an si hna i mino cu khi kahdohnak ah raldohnak ah khin hmuhtonmi a ngei rih lomi tampi mino kan si hna caah emotion in ral a dohmi lungfahnak in thinhunnak in ral a dohmi mino kan tampi. Khakha hriamnam he meithal he raldohnak ah khan cun ṭih a nung ngaingaimi thil pakhat a si ti kha kan theih dih ciomi si. Cucaah cun tutan ah hin kan ral sining fiang tein theih kha teinak ding caah step hmasa bik a si i cun kanmah le kanmah kan i theihfiang zong kha a biapi taktak timi te kha hika zawn ah khan The Art of War timi cauk chung pakhatnak ah te van lak le van char ka duhmi si. Okay. Pahnihnak kan van kal hna lai. Pahnihnak ah zeitindah van ti ṭhan kan ti si ahcun appear weak when you are strong and strong when you are weak. This is a lesson about deception. By appearing weak when you are strong, you can trick your enemy into underestimating you. Ti si i a sullam cu kan theih cio ko lai tiah ka zumh le na thazaang a der lio ah khan ṭhawng ngai in langh khawh i zuam. Na thazaang a cun na thazaang a ṭhawn lio ah khan a der ngaimi bantukin khan langh khawh i zuam. Mah khakha nan ral na ral hna thlennak ṭhabik pakhat a si i khati i na ral hna mah tik phun khan na ral na hlen khawh si ahcun na ral hna nih na sinak kha theifiang kho lo dingin na tuah hna lai. Na si nan sinak kha ruahdamh kho loin na ral kha na tuah hna lai. Underestimating mah khakha ral hna thlennak ṭha ngai pakhat a si ti. Kan ral kanmah nih kan ral hna kha an sining theihfian kan i zuam bantuk khan kan ral hna nih kan sining kha theihfian an zuam ve cu mu. Cucaah cun kan ral hna theih nih kan sining taktak kha an theihfian khawh lonak hnga ding caah kan der ngai lio zong khan a ṭhawng ngai mi bantukin um kha a biapi i cun kan ṭhawn ngai lio zong ah khin a der ngaimi bantukin um kha kan biapi. Le mah zawn te kha kan ral hna hlennak ding caah tactic a ṭha ngai pakhat a si ti kha hi Sun Tzu nih a cauk ah hin a langhter. Le mah kongkau khi cu tampi van peh awk ka thei tuk lem lo i le mah zawn te cu nihin ah mah tactic cu nihin i dothlennak a tuah cuahmah mi kan ralkap hna nih an hmang thiam maw hmang thiam lo ti kha anmah nih cun an theihfian ko lai dah tiah ka zumh. Khi pathumnak kan kal hna lai. Pathumnak ahcun attack where the enemy is unprepared. This is a lesson about surprise. By attacking where the enemy is unprepared, you can gain an advantage. Ral nih an timhtuah ral khi an i timhtuah lonak hmun ah daithlang in an umnak hmun ah khan doh khawh i zuam, luhhnawh khawh i zuam ti kha si. Le mah an i timhtuah lonak an daithlannak hmun kha na ngiat na ngiat lai i a fawinak cu an thazaang a dernak hmun, an i timhtuah lonak hmun Khi daithlang an umnak hmun kha na ngiat na ngiat lai i makha na tuk khawh si ah khan cun makha kha ral teinak ding caah lam ṭha bik pakhat a si ti kha si. An zoh u law caan ṭha caan ṭha you can gain an advantage caan ṭha kha na lak khawh lai caan ṭha kha na hmuh khawh lai ti si. Ral teinak ding caah caan ṭha ngai pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun kan ral pawl khoika zawn hi dah an thazaang a dernak si i khoika zawn hi dah an daithlannak bik zawn si ti kan ral pawl i zei kan ti la an aa chiat kan ti la cu an thazaang a dernak hmun kha kan theih khawh si ahcun khaka zawn kha luhhnawh bak ding kah bak ding ti hi Sun Tzu nih cun a cauk ah a kan cawnpiak le nihin i kan dothlennak hi hi tactic hi hman awk ṭha maw ṭha lo ti kha cu vei nih kanmah cio te khan rak ruat u sih law te zeitindah nangmah nih na ruah ve le Tahchunhnak atu ah hin van chim ko kan ton cuahmah mi ah Thantlang Operation Tilim Operation 4 kan kalpi i hika ah hin kan thazaang tampi kan phaisa kan hriamnam kan minung thazaang tampi kan kan bungh i hi zawn hin Thantlang lei Thantlang ralkap zong siseh cun Hakha a khi Naypyidaw lei tiang in hi Thantlang hi an sungh lonak ding caah khan Khansit kha defense kha ṭha tein a tuah ve. Nizan ah Pu Pui te nih a chim kha mu, Pu Pui te nih a chim kha. An vei pawl nih khan zeitluk in dah baoh an i zuam, luhhnawh khawh an i zuam sin zeitluk in dah kha an rak i kham ning kha a ṭhat ti kha fiang tein hmuh khawh a si. A zeite hmanh an baoh awk kha a ṭha lo. Le khatluk khan an a kham, khatluk khan an ṭhawng. Atu, atu le bang cha kha in a thazaang an van chap khawh cang hna. A rauh hlan ah thilri zong an chap hna lai, hriamnam zong minung thazaang dang zong chap khawh a si. Le kha bantuk khan si i a fawinak cun hi operation hi i kan tuah cuahmah le si bantukin khika lei an sungh lonak ding caah a phunphun in an i zuam thazaang chap. Hi lio ah hin khoika dah thazaang a der deuhnak um? Falam lei zong si kho, Tidim lei zong si kho, asilo Hakha zong si kho, ka dang hmun dang zong si kho. Hi zawn ah hin hi Thantlang bak hi zei kan ti la Thantlang i kan van khan Thantlang an van fo khat lio khi tha tuk an van kham lio ah hin khoika hi dah an thazaang rak darnak si ti khi cu a tuanvo ngeitu kan pa le kan ralkap kan ralbawi hna nih khan an theih theo lai ti ka zumh. Maka kha a sullam hi ka sunzu i a bia umkal ning a sullam cu a si rua tiah ka ruah i cucaah cun Ral hi zei kan ti la hmun kip ah hin ṭhawng ṭhawng dih ṭhawng dihlak in an chia kho cio hna lo. Hmunkhat thazaang tampi an chia kho cio hna lo. Hmunkhat khi thazaang a ṭhawng ngai lai nain hmunkhat khi thazaang a rak der ngai nak um kho. Le mah takhan um i khoika hi dah i kan ka ah kan luh hnawh ah san a tlai lai. Khoika hi dah kan caah lam awng lai timi kha ruahthiam kha a biapi ngaingai ti kha Sunzu nih khan ca a kan cawnpiak i hi zawn te ah khan tulio kan dothlennak he pehtlai in kan ralbawi hna nih kan ralkap hna nih khoika zawn ah dah kan hman lai timi kha cu anmah a ṭha bik in an tuaktan thiam ko lai dah tiah ruahchannak zumhnak ka ngei. Okay. Atu kha pathumnak kan van lut i tu palinak kan kal hna lai. Be flexible ti si flexible. The situation on the battlefield is constantly changing. You need to be flexible in order to adapt to this change. Ti si be flexible timi cu fawi tein ai thleng kho ding in um tinak kha si. Fawi tein i thleng kho ding khan i thleng kho ding in um tinak si. A ruang cu raldohnak hmun, ral hmun kan timi hi ai thleng nawng lengmang. Ai thleng nawng lengmang caah khan cu thlennak cu thlennak ummi si cu zulh in nai thlen khawh ve nak ding caah khan thlen a fawi ning te be flexible ti khan um law flexible te khan um law ti kha a sullam si i thil sining raldohnak hi raldohnak hmunhma ralhmai ah ralram ah ralhmun ah hin thil hi a si a sining khan a si peng a si peng lo tinak si ai thleng nong mi kha tampi um i mah zawn ah khan ai thleng kho ve mi kan tactic maw kan minung maw asiloah zei bantuk dah zei bantuk strategy dah kan thlan ah ṭha lai ti bantuk kha a minung zong a si kho cun a khua caan zong ai thleng kho te. A khua caan zong ruah a sur kho, thli hrang kho, khua a sik kho. Khua caan zong ai thleng kho. Cun minung zong kha i thlen khawh si. Cun zei kan ti lai tactic, strategy pawl zong kha thlen khawh a si. Kha bantuk khan a si i ral operation pakhat kan luh tikah kan rak i tinh ciami, bia kan rak khiah ciami, strategy kan rak tuah ciami ning khan operation a dih tiang kha kal khawh a har ngaingai. Khi ai thleng dong thil sining i thlen ai thlen ning bantuk khan vei ah kanmah strategy le kan tactic zong kha i thlen lengmang a herh ve ti kha a chim duhmi cu si. Le mah zawn te ahcun kan ralkap hna nih zeitindah an dirhmun le an i thlen nawn ning si ti kha anmah nih fiang tein theih ṭheo lai tiah ka zumh i okay, mah kha cu tampi van chim awk ah ka van van chim chap awk ka thei lem lo. Mah vial khan van za ko seh law. Okay, panga nak kan kal hna lai. Concentrate your force ti si i don't separate your force too thin. Instead, concentrate your force on a single point of attack. Na ralkap kha na ralkap kha hmunkip ah tlawm tete in ṭhek hna hlah ti kha si. Na ralkap hmunkip ah tlawm tete in ṭhek hna hlah law hmunkhat ah khan hmunkhat ah khan funtom hna hmunkhat ah funtom hna ti khi si hmunkhat ah aa chia hna ti kha si. A ruang cu tlawm tete in hmun dangdang ah va chiah kha thazaang khi kan thazaang dernak pakhat si ti kha a sullam a sawh duh ṭheo lai tiah ka zumh. Cucaah cun nihin ah hin dothlennak tuahtu kan ralkap vialte hna Hakha kan um, Falam kan um, phunphun kan um i mah vialte kha atu hi kan i ṭhek dih cu mu, tam deuh cu kan i ṭhek dih cu. Atu CC ralkap, CC ralkap, CC ralkap lawng hi hmunkhat deuh ah tin ral a do ṭimi kan si tam deuh cu kan i ṭhek hna. Lamah vialte hi a si khawh si ah khan cun hmunkhat ah van i funtom kahdohnak hmunkhat ah thazaang van i fun van i bawm cio usih law zeitluk in dah hmual ngeih lai ti kha a lang cu. Cu ruangah cun hika zawn ah hin a van chim duhmi cu na ralkap pawl kha hmunkip ah ṭhek loin hmunkhat ah funtom hna. Cucu nan ṭhawng lai tinak kha si. Le mah cu kan ralbawi pawl nih zeitindah khuan khan ralkap chiah ning cang, an ralkap phawtzamh ning kong ah zeitindah khuan khan timi kha cu kan ralbawi pawl nih khan an theih ko lai dah tiah ka zumh ko. Okay, a donghnak ah kan kal hna lai. Mah hi a biapi ngaingai tiah ka ruahmi si i know when to retreat. Hnu kir caan kha zeitik ah dah hnu kan kir lai timi kha na theih lai ti. Sometimes a caan caan ahcun the best course of action is to retreat. A ṭha bikmi cu a ṭha bikmi biakhiahnak cu hnu kir kha si e. By retreating, you can preserve your force for future battles. Hnu nan kirnak thawng khan na ralkap kha hmailei kahdohnak caah na sersiam khawh hna lai, na tunmer khawh hna lai, i na ṭhawnter khawh lai tinak si. Le hi zawn hi a biapi tak tiah ka ruah tutan kan ralkap Thantlang operation Tilim operation 4 kongkau zong ah hin Tilim operation 4 i kan ralkap hna nih a thor a thok te an rak chim lengmang mi cu kan kir lai lo kan kir lai lo i kan lak hlan lo kan doh lai. A har ahcun kan nunnak zong khi kan pek lai ti kha kan ralkap hna nih biakhiahnak an tuah e ti kha tlangaunak kip ah kha an rak chimmi ah kha nan theih cio ko lai tiah ka zumh. Le raldohnak ahcun raldohnak ahcun kha bantuk khan kal a ṭhat lonak kha a ngah thlu khawh lonak kha a um ve tawn. Hi ka zawn ah hin strategy a biapi ngaimi, tactic a biapi ngaimi cu atu Sun Tzu nih a cauk i van ṭialmi chung ka lakmi a paruknak te kha zeitik ah dah hnu ka kir lai ti kha na theih a hau. Hnu ka kir bak lai lo, hmai ka nawr peng ko lai ti kha raldoh ahcun a ngah lo. Hnu kir caan kha um hrimhrim a hau i hnu kir tikah khan kan sungthai tinak kha a si lo i hmai kan nawr khawh chinchin deuhnak ding caah thazaang lak kha si. Raldoh tikah retreat tuah timi cu sungh kha a si lo i sungh cu kan ralkap hna kut in thi a si lo. Kan ralkap nih an kan tlaih an kan lak maw asilo kan i surrender maw mah kha sungh si. Asinain retreat tuah timi cu hmailei ah thazaang ṭhawng deuh in kan kan doh khawhnak ding caah le hmai kan nawr khawhnak hnga ding caah thazaang van lak, van i sersiam, van i sersiam ṭhan kha si. I mah zawn te kha thazaang van i hrimh ṭhan kha si. Le mah zawn te kha biapi ngaingai i tutan zong ah hin pakhatnak ah ka langhter cangmi bantuk khan nangmah kha i thei na ral kha na theih fiang le nangmah kha i thei ti bantuk in atu kan dirhmun cu Thantlang operation hi ni zakhat dengmang tilim operation 4 ni zakhat dengmang a kal cang i hi chung ah hin kan ralkap hna thazaang an kham ning, an runven ning fiang tein kan theih cang. Kanmah kan thazaang, kan hriamnam zeidah a si ti fiang tein kan theih cang. Atu kan hriamnam le kan thazaang nih a tlinh lo ko bu in kan kir bak lai lo kan ti peng si ah khan cun kanmah le kanmah kha thihnak khor chungah kan i paih a si hnga lo maw ti kha ruah ruah ka ruah keimah nih cun mu keimah nih cun ka ruah. Cucaah cun retreat timi hnu kir hi i fahsak ding si lo i kan sung thai cang ti zong i ruah ding kha si lo i kan i hrimh ṭhan a hau. Kan minung thazaang zong kan kan thinlung zong kan i sersiam a hau i cun kan hriamnam zong kan i sersiam hau. Kan ral hna an dirhmun le an sining kan theih cang caah cu an sining le an dirhmun a hrawk khotu ding, a pah khotu ding hriamnam le fimthiamnak kan ngeih tiang kha kan i hrimh ṭhan i kan i sersiam a hau. Mah lo ah khan cun hnu kir ti lo ding in pei biakhiahnak kan tuah cang cu ti khan cun kan doh peng si ah khan cun kanmah le kanmah tu kha thlan khor ah kan i peih bantuk a si ko hnga lo maw ti kha ruah khawh a si. Le tutan zong ah nunnak a pemi kan pasal ṭha hna an um pah le bang tikah ngaihchia ngai ngai si. Kan siang hna lo, kan ui tuk hna asinain biakamnak an tuah bantukin kan ram ram le miphun cu an nunnak an pek. Upat awk an tlak ko. Amah belte cu hi ṭuanvo ngeitu hna nih khua kan khan thiam si ah khan atu nakin thisen a luangmi nunnak a pemi zong kha an tlawm deuh lai i hmailei zongah thazaang ṭhawng deuh in, cak deuh in, hriamnam ṭha deuh in kan luh hnawh ṭhan lai, kan lak ṭhan lai ti kha keimah khe ka pumpak ruah ning si. Cu podcast kan ti lengmang mi kha kan ruah ning zalong tein kan duhmi kan chimmi kha podcast cu si cu mu. He mah ca cun no when to retreat zeitik ah dah hnu ka kir lai ka tolh lai timi kha na theih lai. Mah hnu kir kha i fahsak hrimhrim hlah usih. Kan ralkap pawl mah kha na fahsak sual si ahcun kanmah le kanmah harnak kan peknak kha tampi um lai. Cucaah cun hiti hika zawn ah hin van tanh ta ka duhmi cu kha mah paruk kha si ko seh law mah paruk le tutan ni dothlennak kan tuah ning tu tilim operation 4 lawng si lo mah hlan i dothlennak kan tuah mah hnu ah kan tuah dingmi vialte he mah chunzun a rak ṭialmi The Art of War raldoh ningcang thiamnak cauk chungin point paruk te ka van lakmi kha zeitindah kan raldohnak khan apply kan tuah khawh lai zeitin kan hman khawh ve lai timi kha keimah nak khan kan ralkap pawl kan ralbawi pawl an theih deuhmi si. Mah kong vialte zong an theih dih cangmi zong si ko lai. Asinain Chin miphun pakhat miphun pakhat dirhmun in ka ruahnak kha zalong tein ka chimmi si ti kha mipi sin nan ka theih thiam piak nak lai zaangfah kan nawl na cun a biapi ngaingai ve mi pakhat tu cu hi hi Sunzun a rak ṭialnak a rak ṭial caan kha BC 5 lio a rak si kan ti cang. BC 5 lio le atu lio thil sining cu tam tuk ai thleng van le vawlei bantuk ai thleng cak de. BC 5 lio a rak ṭialmi kha tu chun ah hin hman khawh rihmi tactic hman khawh rihmi strategy kha tampi um ko hmanh sehlaw hman awk a ṭha ti lomi strategy zong kha a zeimawzat kha um ve. Mah chungah cun hriamnam kong kha si i kha lio i hriamnam kha cu zeidah a si kan ti si ahcun thal thal le fei hei ti bantuk kha a tam a rak si. BC 5 lio hrawng BC 5 lio i raldohnak ralkap pawl an hriamnam cu thal le fei nam hei ti bantuk kha a rak si. Asinain atu than atu chan ah khan cun vei ah meithal, vanlawng, bomb a phunphun drone a phunphun kha hriamnam ṭha kha hriamnam thar kha an um cang. Cucaah cun vei ah kan kan sining nih a tlinh lo bu kan hriamnam nih a tlinh lo bu in i hmai kan nawr peng kha ṭih a nunnak tampi um. Hika zawn van tanh ta ka duhmi cu Pu Ṭhat Ni zong nih siseh, cun Pu Solomon Thang Ding zong nih siseh, cun midang dang zong nih khin siseh law, interview nak Vaurawng tlang ah Chinlung Media tlang aunak hei ti bantuk ah khan an chim tawn i kan ṭih nemmam lo hnu kan kir lai lo hnu kan kir lai lo hmai kan nawr lai an ti i khatlei ah cun a dik ngai ko lungthin lungthin ṭhawn kha biapi le mu cun kan lungthin hi a ṭhawn hau kan lungthin a ṭhawng tuk kan lungthin kan ṭih lo kan lungthin kan ngamh tuk an ti peng i raldohnak ah a biapi bikmi cu lungthin a si ti kha vei nih an kan ralbawi pawl nih khan kan pala pawl nih an chim tawnmi si. Asinain Mah lungthin a biapi timi hi khatlei kam ah a diknak zawn tampi um ko. Lungthin ṭhawn cu pakhatnak bak si. Asinain lungthin ṭhawn lawng in lungthin in ngamh lawng in ral ai tei kho maw ti kha kan zoh tak tik si ahcun ai tei kho lo. Zei ruang dah kan ti si ahcun lungthin lawng ral doh si lo atu chan ahcun mu. Tuchan lungthin lawng ral doh si lo i hriamnam in ral doh si, meithal in ral doh si, bom in ral doh si, drone in ral doh si. Cucaah cun lungthin ṭhawn timi hi boxing thongh te hna, cun paih te hna, cun kuttum in thazaang i vuak te hna ahcun lungthin ṭhawn hi a biapi tuk ko nain meithal in, bom in, hriamnam ṭhaṭha in i ral i dohnak hmun ahcun lungthin ṭhawn lawng khan a za lo. Ka lungthin ṭhawng ko cu teh, ka lungthin in ka ngamh ko cu teh tiah a zeite paoh khan hmai va nawr law va cawlcang law kan nunnak a liammi kan tam chin lengmang lai ti kha a fiang. Lungthin ṭhawn a biapi tuk. A pakhatnak cu a si asinain lungthin ṭhawn lungthin ṭhawn kha a van zultu ding cu hriamnam ṭhat te hna biapi. Cun fimthiamnak tu chanthar fimthiamnak ngeih te hna kha a biapi. Kan theih kan theih ko kan theih bantukin Kawl ralkap cu Kawl ralkap cu an thinlung cu a der ko e an thinlung cu a der ko. Thinlung ah cun zei kan ti la kan kan ṭhawng tuk ko kanmah kanmah nak tampi an der asinain pakhatnak ah annih cu raldohnak ah tampi a rak tel cangmi an si i raldoh an thiam strategy kha an thiam ti cun hriamnam ṭha an ngei. Mah cucu kan mah zawn ah cun a zeitik hmanh in kan tei hna lo kan tluk hna lo ti cu ahohmanh nih el awk ṭha lo. Le cucaah cun khatluk i kanmah nakin raldohnak lei ah hmuhtonnak a ngeimi hriamnam a ṭhami pawl kha ka thinlung in ka ngamh ko cu teh tiah a tomtom in va nam awk a ṭha lo. Meithal kuan khat nih minung pali panga hmun voikhat ah a thah khawh, nunnak a lak khawh. Cucaah cun khi lungthin ngamh lawng kha a za lo. Kan pale nih hin kan lungthin nih a ngamh ko, a ngamh ko an timi hi khatlei cu a dik ngai ko nain lungthin ngamh lawng a za lo. Amah belte cu lungthin nih an ngamh kha kan ralkap pawl an ṭuanvo si. Kan ralbawi pawl an ṭuanvo si. Lungthin an ngamh maw? An ngamh tuk cang. An ngamh tuk cang. Asinain lungthin ngamh lawng a zat lo caah an i tlaih dingmi hriamnam ṭhaṭha hriamnam ṭha zenkuan ṭhaṭha tampi an i zat dingmi zalhpiak kha mipi kan rian si ve. Si lo maw? An thinlung an ngamh an thinlung cu an ngamh tuk bu in va kal hna seh law kan ralkap pawl an thi dih lai cu an nunnak liam dih lai cu teh. Cucaah kan ralkap pawl nih cun thinlung an ngamh tuk cang i va nawr va luh hnawh kha an ṭih bak lo. A dik asinain mah talawng khan a ngah lo caah an kan dingmi an hman dingmi hriamnam ṭhaṭha zalhpiak le tuaktan piak damhpiak kha mipi kan rian si ve. Aw khate khan kan ṭan si ah khan cun kan ralkap pawl an nunnak pek an sian cang. An thinlung an ngamh tuk cang caah hriamnam ṭha kan zalhpiak khawh hna si ahcun lungthin ṭhawnnak le hriamnam ṭhatnak a van i zulh dawi a van i fonh tikah khan cun teinak cu fawi tein hmuh khawh si. Tutan ah zei ruang ah dah tilim operation ah minung tampi kan liam? Kan ralkap an thinlung cu an ngamh tuk ko. Sin zei ruang dah kan liam? Hriamnam ṭhan ngei lo. A zei sin an ngeihmi hriamnam ṭhan kan an ngei lo. Cucaah hriamnam ṭha zalh kha mipi kan rian si ve ti kha mipi nih kan philh lo hau. Cucaah hriamnam raldohnak ah cun thinlung ṭhawn lawng a za lo i hriamnam ṭha her kan ralkap pawl nih an i kan dingmi an hman dingmi hriamnam ṭha zenkuan ṭha tampi zalhpiak kha mipi kan rian si ve ti kha kan philh lo ding ah ka duh. Cucaah cun tutan ah hin Sun Tzu a rak ṭialmi The Art of War timi chungin a biapimi punruk ka lakmi kha zeitindah tutan dothlennak kha apply kan tuah khawh lai? Zeitindah kan ralkap hna nih an i kan dingmi le an hman dingmi hriamnam ṭha hi zeitindah an ngeih khawh lai, tlamtling tein an put khawh lai timi kha nihin ah hin mipi nih fakpi in ruat le tuaktan ve ding hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Mah vial cu siseh law na ruah ning na hmuh ning kha comment ah khan zalong tein van ṭial ve ding ah kan sawm ko. Video dang ah kan tong hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.